Im, lu ngapa tega banget Im sama gua Im? Im, Im. Apaan? Kita sih hidup semati, Im. Makan kita berdua, Im. Asal lu pulang kerja, gua nungguin lu, Im. Sebelum lu pulang kerja, Im, malam, gua bikinin kopi, Im. Gua bikin kopi dua, Im. Buat lu atuh, buat gua atuh, Im. Im, ngapa tega banget sih Im sama gua, Im? Jangan begitu ngapa, Im? Ingat, Im, kalau kata orang mah eling, oh Im, eling. Udah ngapa, Im? Jangan malingin barang gua mulu. Pakai celana dalam gua, lu malingin, Im. Emang mahal apa, Im? Dijual emang mahal apa? Ilah, Im. Tega lu mah dah sama gua. Celana dalam. Kalau lu mau mah, Im, ngomong apa ngomong. Gua kasih yang warna pink buat lu. Emang lu buat apa sih, oh Im? Im, Im. Udah apa, Im? Udah. Kita temen seperjuangan, Im. Lu ngomong apa belibet gini gua, Im. Oh, Im. Balikin apa, Im? Balikin celana dalam gua.